Yang bagus itu dua pula. Yang pertama anak kunci. Anak kunci itu kan kalau mau berangkat dari rumah, temui dulu orang tuanya. Pulang lagi, temui lagi. Artinya, nanti David mau pulang ke Pinang Makmur, atau Ibu Patmi mau pulang ke Jawa, pamitan ke sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalimat puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Kito telah dapek bakumpul di rumah cucuang kapanakan Datuak Nurul Kuning, yaitunyo dalam rangko undangan Datuak Nurul Kuning. Salawat beserta salam kito kirimkan kepada junjungan alam, yaitunyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan bersalawat kepada beliau, kita mendapat syafaat kelak di padang mahsyar. Dengan tidak memanjangkan kata mukadimah, Datuak Nurul Kuning. Iya. Kita naik Datuak Nurul Kuning, mohon sambah terus. Tersampaikan. Kito layangkan pandang jauah, kito tutuik pandang dakek. Itu dah. Jadi, sebelum zahir dinyatokan batin dimukamkan, dek urang tuo Datuak Nurul Kuning mungkin diimbau ka rekan Datuak Nurul Kuning satu persatu. Datuak Nurul Kuning. Iyo. Datuak Tamanggung. Iyo. Datuak Pungu Sati. Iyo. Datuak Ajo Katapang. Iyo. Datuak Bundo Rajo. Iyo. Datuak Sinaro Mudo. Iyo. Datuak Pangulu Sutan. Iyo. Pucuak Undang Kapalo Pusako Pak Wali. Bamus Badan Musyawarah Kenegarian Koto Baru. Kerapatan Adat Nagari. Iyo. Paga Nagari, Ketua Pemuda. Kato ka tatuju ka Datuak Pungu Sati. Oh, Datuak Pungu Sati. Iyo, Mbah. Sungguahpun Datuak Pungu Sati ka basambah tutuan kato. Umumnyo sagalo kito nan tu. Iyo. Sudah kini ko dek kacirekan Datuak Nurul Kuning. Ulun gilek lah takalam, bulan lah songkok 30. Ulun diliek lah paham, tantu lah nyato tapek tumbuah. Tumbuah pado sawi kini, adat tibago tigo nan kito pakai. Nan partamo, adat baso jo basi. Nan kaduo, adat siri dalam carano. Nan katigo, sambah manyambah, tamasuak minum jo makan. Babilang dari aso, mangaji dari alit, kito bilang adat nan partamo, yaitunyo adat baso jo basi. Kok jauah kacirekan Datuak Nurul Kuning, pihak urang tuo Datuak Nurul Kuning. Kok jauah lambek tasonsong, kok dakek lambek tasapo, kok ampia lambek lah bapasanai. Urang tuo Datuak Nurul Kuning disusun jari nan 10, ditakukan kapalo nan satu, dihunjamkan lutuik nan duo. Ampun dimintak ka kacirekan Datuak Nurul Kuning malalui Datuak Patih. Sakian sambah Datuak Patih. Setiap nagari di wilayah Minangkabau memiliki struktur pemerintahan dan struktur adat tersendiri. Setiap individu maupun keluarga yang bermukim harus terdata dan mematuhi aturan dalam kedua struktur pemerintahan yang ada dalam nagari tersebut. Sesuai dengan pepatah, "Dima bumi dipijak, di sinan langik dijunjuang." Sebagai individu atau keluarga pendatang dari nagari lain dan telah bermukim di suatu nagari perlu terdata dalam struktur pemerintahan nagari. Dilakukan dengan cara melapor atau mendaftar sebagai warga nagari bersangkutan ke kantor wali nagari. Tentunya, akan memiliki kartu keluarga dan kartu tanda penduduk suatu nagari. Selanjutnya, agar terdata dalam struktur adat salingka nagari, Pendatang individu atau keluarga harus pula malakok pada suku atau kaum tertentu yang ada dalam nagari. Malakok secara bahasa dapat diartikan menempel atau melekat pada suku atau kaum di tempat bermukim. Malakok juga diartikan mangaku mamak di nagari tempat berdomisili, sesuai pepatah, "Dagang darek batapatan, dagang lauik batambatan, tabang basitumpu, hinggok basicakam." Pendatang telah meninggalkan nagari halamannya, kemudian menetap di nagari lain. Kampuang ditinggakan, kamanakan jauah datang malayang, kamanakan dakek nan datang manukik, atau orang yang akan mengaku induk, disebut juga dalam pepatah, "Cupak diisi, limbago dituang," sesuai dengan ketentuan yang telah diadatkan dalam suatu nagari nan pasal biaso pico dipakai. Urang tuo Datuak Bandaro Kuning. Iyolah. Jadi, mangkonyo diimbau urang tuo Datuak Bandaro Kuning karono dicolik upo di silau ka Pandangoman. Satantangan nan manjadi pintak jo pinto dek urang tuo Datuak Bandaro Kuning tadi, yaitunyo carano Datuak Bandaro Kuning. Kok buolnyo lah dibukak, kobek pun lah diungkai. Iyolah. Satantang isi nan di dalam, kok siriah disolai lah bacabek, pinang sabuah lah bagotok, rokok sabatang pun lah diisok. Sabananyo. Artinyo bana kini ko satantangan carano Datuak Bandaro Kuning ko di siko dek kanti rekanan Datuak Bandaro Kuning mangucapkan ribuan tarimo kasih banyak kapado Datuak Bandaro Kuning malalui urang tuo Datuak Bandaro Kuning. Cuma sakian dulu. Oh, lah sampai Datuak Parpatiah? Sakiro sampai. Jadi, ruponyo dek Datuak Parpatiah salaku kanti rekan Datuak Bandaro Kuning, mengenai adat nan kaduo, namonyo adat siriah dalam carano, lah samo-samo dipahami. Iyolah. Artinyo, siriah nan solai lah bacabuik, pinang sabuah lah bagotok, rokok sabatang lah baisok. Iyolah. Artinyo, di siko Datuak Parpatiah, kato sabanta, undiang sabuah, dari urang tuo Datuak Kuning, bajalan lah tibo di bateh, lah balayu lah tibo di bateh. Jadi di siko dek urang tuo Datuak Kuning, lah sonang dalam ati, lah sunyi dalam pikir, mata Datuak Parpatiah. Oh, Datuak Parpatiah. Iyo, ambo. Bak kato urang tuo dulu, di siko urang tuo Datuak Bandaro Kuning bakato dak sudang sapatah, bajalan dak sudang salangkah. Bana juo ka dipasampai ka Datuak Parpatiah salaku kanti rekan Datuak Bandaro Kuning, ka ulua sambah tutupan kato. Mengenai adat kali nan partamo, kok iyak lah sampai ka tabik. Dibaco adat nan kali kaduo, kok unik lah sampai ka bakau. Iyolah. Masuak kali nan katigo, yaitu adat sambah manyambah, tamasuak minum. Dilayangkan pandang jauah, ditukikkan pandang dakek, mengenai dang nan di siko dek urang tuo Datuak Kuning, kok bulek lah dapek digolek, kok picak lah dapek dilayangkan. Pihak urang tuo Datuak Kuning mulai dari Kabisan Sumando, lalu Rumah Batang Anai, sahinggonyo ka Kampuang Nan Batuo, Nagori Nan Badatuak. Kok bulek lah dapek digolek, kok picak lah dapek dilayangkan. Yaitunyo ado di pihak Datuak Bandaro Kuning, Jauah nan datang malayang, nan dokek datang manukik, nak bagantuang di tombak nan sabatang, nak banaung di bawah payuang panji Datuak Bandaro Kuning. Nah, saadat salimbago jo anak buah, niniak mamak yang ado di dalam kanagarian. Jadi, di siko dek urang tuo Datuak Bandaro Kuning, dibalikin kato ka pangkal samulo gayuang ka barobeh. Dek baliau ko rukun jo syarat lah nyo penuhi, adat lah nyo isi, limbago lah nyo isi. Di siko dek urang tuo Datuak Kuning, dak lupo dek nan lamo, dak ragu dek nan banyak. Katakalo Datuak Bandaro Kuning mandapek Datuak Bandaro Kuning tu, tu baliau bao kanti rekan Datuak Bandaro Kuning. Ikolah dinyatokan kabake kanti rekan Datuak Bandaro Kuning malalui Datuak lah. Sekian sambah Datuak Pasti. Lah sampai dek urang tuo Datuak Bandaro Kuning? Bilang sampai. Jadi, biaso di dalam adat lamo, pisau ka usang elok kato dek bajawab, rancak gayuang tantu dek basampai. Iyolah. Bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Bandaro Kuning tadi, karono dicolik upo disilau ka pandangoman satantang adat baso jo basi sarato siri dalam carano. Kok ibarat bajalan tibo di bateh, balayu pun lah tibo di pulau. Sabananyo. Ruponyo dek urang tuo Datuak Bandaro Kuning bak ibarat maetong tantu nak cukuik, babilang tantu nak gonok, tantu diambek kali nan katigo satantangan sambah manyambah sarato minum jo makan. Iyolah. Bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Sinaro Kuning tadi, kok dak salah kami manyimak, kok dak gawa kami maning. Karono dicolik upo disilau ka pandangoman satantang edang nan ka tongah, tiok-tiok edang nan ka tongah tantu ado mampunyoi tujuan jo mukasuik ataupun niat jo sangajo. Iyolah. Adopun nan manjadi tujuan jo mukasuik ataupun niat jo sangajo dek silang nan bapokok, karajo nan bapangka. Di bawah payuang panji Datuak Bandaro Kuning lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek lah dapek digolekan, kok picak pun lah dapek dilayangkan. Yaitunyo mulai dari ipa bisan urang samondo sampai ka umah nan batanganai, kampuang nan batuo, suku nan bamonti, sarato nagori nan badatuak. Iyolah. Yaitunyo, ado anak cucu kapanakan nan jauah datang malayang, nan dokek datang manukik, nak banaung di bawah payuang panji Datuak Bandaro Kuning, nak bagantuang di tombak nan sabatang. Sabananyo. Satantangan nan cucu kapanakan nan ka banaung di bawah payuang panji Datuak Bandaro Kuning ko, artinyo bana kini ko nak saadat sapamakaian salimbago jo anak cucu kapanakan nan ado di kanagarian Koto Baru. Ka baitu bana. Iyolah. Sabalik nan daripado itu, tandonyo anak cucu kapanakan Datuak Bandaro Kuning nan ka banaung di bawah payuang panji Datuak Bandaro Kuning ko, tandonyo baliau ko nak adat sapamakaian ko mah, pusako lah nyo isi, limbago lah nyo tuang. Sabananyo, Datuak. Jadi, dek Datuak Bandaro Kuning tantu dak lupo dek nan lamo, dak agu dek nan banyak. Mano nan dikatokan dak lupo dek nan lamo, dak agu dek nan banyak. Mandapek tantu samo balabo, ilang tantu samo maugi. Yo. Nan pado ari nan sari ko kini mandapek Datuak Bandaro Kuning tantu balabo pulo kanti rekan Datuak Bandaro Kuning. Ikolah nan manyatokan Datuak Bandaro Kuning kok tobang nan sapulun, inggok nan sacungkam jo kanti rekannyo nan ado di kanagarian Koto Baru. Kan baitu bana tadi? Sabananyo, Datuak Kunsi. Jadi, kok itu bana nan manjadi buah panyampaian dek urang tuo Datuak Bandaro Kuning di siko, dek kanti rekan Datuak Bandaro Kuning lah nyato siang nan bak ari, torang nan bak bulan. Artinyo bana kini, kok ka mudiak lah sauntak gala, dema kok ka layu lah sangko dayuang antaro kanti rekan Datuak Bandaro Kuning jo Datuak Bandaro Kuning. Sambah ambo pulang kapado urang tuo Datuak Bandaro Kuning. Oh, lah sampai Datuak Bonsati? Sakiro sampai. Jadi, ruponyo dek Datuak Bonsati manganai kato-kato dari urang tuo Datuak Bandaro Kuning salaku silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kok kato lah bajawab tu, yo, Mas Andi. Sainggonyo di sikolah Datuak Bandaro Kuning manandokan inggok nan sacongkam, tobang nan sapelun jo kanti rekan Datuak Bandaro Kuning. Kan itu bana, Datuak Bonsati? Sabananyo. Jadi, kok itu sabagai jawaban dek Datuak Bonsati salaku kanti rekan Datuak Bandaro Kuning di siko, dek urang tuo Datuak Bandaro Kuning, tantulah sonang dalam ati, dalam sini pulo dalam hati. Jadi, di siko dek urang tuo Datuak Bandaro Kuning, manganai nan bagantuang di tombak nan sabatang, nan banaung di bawah payuang panji Datuak Bandaro Kuning, kok jauah dapek ditunjuak mah Datuak Bonsati, kok dokek dapek dikatokan. Jadi, nan kan manerangkan nantinyo dek ambo, bukan sambah naiak titah turun, ambo serahkan ka Datuak Bandaro Kuning. Datuak Bandaro Kuning, titah naiak Datuak Bandaro Kuning. Oh, lah sampai urang tuo Datuak Bandaro Kuning? Bilang sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, manolah bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Bandaro Kuning tadi, nan ka ambo sabuik kini. Doh, dunsanak saudaro yang jauah datang malayang, nak banaung di bawah payuang panji Datuak. Jadi, satentangan kapanakan nan jauah nan datang malayang, nan dakek datang manukik ko tadi, kok tidak dek kito, lah dipasampai dek urang tuo Datuak Bandaro Kuning tadi. Tantu di siko dek Datuak Bandaro, dek ganti rekan Datuak Bandaro Kuning tantu nak nyato siang bak di taun 14. Di arti kato kini ko tantu upo nak diculik, oman tantu nak diliek. Jadi untuk itu, kami nan partamo sakali tantu akan mambacokan biodata ataupun data dunsanak ko kapado ganti rekan Datuak Bandaro Kuning, kapado Bapak Wali Nagari selaku pucuak pimpinan dalam nagori, ketua kerapatan adat nagari, basarato jo pemuda sabagai pagau nagori. Jadi, untuk itu kami akan mambacokan biodata daripado cucu kapanakan yang jauah datang malayang, yang dokek datang manukik, yang kan banaung di bawah panji Datuak Bandaro Kuning. Jadi, baiklah, dengan mambacokan Bismillahirrahmanirrahim, bersama ini kami sampaikan bahwa telah datang atau menghadap kepada kami yang tersebut di bawah ini, nama Supatmi, tempat tanggal lahir Wonosari, 15 Januari tahun 1970. Nagori asal Jorong Pinang. Kewargaan Indonesia. Pekerjaan wiraswasta. Agamo Islam. Alamat Jorong Koto Baru, Nagari Koto Baru, Kecamatan Koto Baru, Kabupaten Dharmasraya. Pengikut ada empat orang, cuman mungkin ada kesalahan ketik di dalam formulir. Yang partamo sakali pangikuik ado ampek urang. Nan partamo sakali Nita Pemantun. Pemantun, ya. Tempat tanggal lahir Yogyakarta, 10 November tahun 1990, pekerjaan mengurus rumah tangga. Yang kedua, David Kurniawan. Tempat tanggal lahir Timpe, 31 bulan 12 1995, pekerjaan wiraswasta. Anak, ya, anak. Yang katigo, Depi Rismawati, Pinang Makmur, 22 bulan 12 tahun 2000. Pekerjaan pelajar. Yang kaompek, Miranti Nur Fadilah. Tempat tanggal lahir Dharmasraya, tanggal 6 bulan 7 2005. Pekerjaan pelajar. Jadi itulah biodata daripado cucu kapanakan yang jauah datang malayang, yang dokek datang manukik di bawah panji payung Datuak Bandaro Kuning. Jadi, dek karano di siko, sasuai bak kato urang tuo Datuak Bandaro Kuning tadi, kolah yang ka dinyatokan nan pado sari ko kini. Jadi, dek karano sasuai pulo bak kato di dalam adat, mandapek samo maugi, mandapek samo balabo, ilang samo maugi. Jadi, nan pado hari ko kini diculik upo silau ka pananoman, mandapek Datuak Bandaro Kuning, balabo ganti rekan Datuak Bandaro Kuning. Jadi, ikolah manandokan Datuak Bandaro Kuning nan tobang sacongkam, nan tobang sapulun, nan enggok sacongkam. Jadi, tentu di siko besar harapan kami kapado cucu kapanakan yang baru ko, untuk hendaknyo nanti mengikuti adat istiadat atau pemakaian adat yang ado di dalam di Kenegarian Koto Baru ko, maupun aturan-aturan yang berlaku yang ado di dalam Kenegarian Koto Baru. Jadi, dek karono, dek ganti rekan Datuak Bandaro Kuning, ibarat maetong lai cukuik, ibarat mamilang lai gonok, maupun kapado pucuak pimpinan nagari, di dalam hal koko Pak Wali Nagari, termasuk kerapatan adat nagari, di siko sungguah pun kapanakan yang jauah datang malayang, yang dakek badatang manukik ko di bawah panji payung Datuak Bandaro Kuning, tontu baliau ko lah manjadi anggota niniak mamak yang ado di dalam Kenegarian Koto Baru ko. Jadi, untuk itu kami ataupun selaku silang nan bapokok, karajo nan bapangkal, mamintak kapado ganti rekan Datuak Bandaro Kuning untuk memberikan nasihat atau pandangan-pandangan terhadap cucu kapanakan yang baru ko. Jadi, kapado ganti rekan Datuak Bandaro Kuning, kami persilakan dengan sagalo hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, kato pujian dan sanjungan kito tumpangkan sajo kapado urang tuo Datuak Bandaro Kuning tadi yang telah manyampaikannyo tarlabih dahulu. Jadi, di siko sasuai bak panyampaian dek Datuak Bandaro Kuning tadi, satantangan anak cucu kapanakan nan jauah datang malayang, nan dokek datang manukik, nan banaung di bawah payung panji Datuak Bandaro Kuning ko. Sasuai bak panyampaian dek urang tuo Datuak Bandaro Kuning tadi, tontu badusun bataratak, bakoto banagori. Jadi, di dalam hal ko tadi, dek urang tuo Datuak Bandaro Kuning tontu lah dipasampai tadi nan ka manyampaikan ataupun nan ka malewakannyo kapado kito nan basamo, sahinggonyo tadi lah dipasampai di Datuak Bandaro Kuning. Jadi, di dalam hal ko, satantangan biodata ataupun namo, tompek tanggal ko tinggalnyo, sabagaimano lah kito tahu danga basamo tadi, yaitunyo namonyo Supatmi. Jadi, kalau dicaliak tantangan tampat tanggal lahirnyo, baliau ko tinggal di Wonosari, berarti Jawa, ya? Ha, Jawa. Ali mangarti bahaso Minang? Lai, alhamdulillah. Kalau bahaso Indonesia payah, Tek. Ya. Jadi, sasuai dengan biodata yang ado, yang banaung di bawah payung panji Datuak Bandaro Kuning ko ateh namo Supatmi. Jadi, di dalam hal ko, nan Datuak Bandaro Kuning dak do sorang manarimo anak cucu kapanakan deh. Balimo, yaitu mampunyai anggota sabanyak ompek urang. Sabagaimano kami dongau tadi, yang anggota yang partamo banamo Nita Pemantun. Kalau pekerjaannyo mangurus rumah tangga. Ya. Apolah mampunyai keturunan? Lah lo. Ha, banyak dah. Dak balimo dah dah. Bapo urang, aponyo keturunan? Anak? Sorang, ah, lah baonam ah. Batujuah masuak urang mondo. Yo tambah rami Datuak Bandaro Kuning. Masuk. Ya dak? Kemudian di siko Devita Kurniawan, ko laki-laki. David, oh, David. Davita Kurniawan. Nah, David. Iko nan salah ketik tadi. Tatambah. Oh, dak Devi. Masih bujangan. Lah baanak lo. Iyo, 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 iyo. Kemudian Miranti Nurfadila sebagai pelajar. Rismawati sebagai pelajar atau mahasiswa. Ko baduo ko batino je dak? Ah, ko nan perlu dijago ketek. Ha, tentang ko. Jadi perlu juo kami sampaikan, kok tidak satantangan kato-kato arahan ataupun tunjuk ajau di bagian pihak Datuak Bandaro Kuning, kok tidak kini lah lupuik pulau jo tanjuang. Tapi di dalam hal ko, sasuai bak panyampaian Datuak Bandaro Kuning tadi, kobek salilik mintak diduon. Jadi, punyo kesempatan lah kami selaku kanti rekan Datuak Bandaro Kuning untuk menyampaikan kato-kato arahan ataupun kato-kato pandangan secaro adat pamakaian di Kanagarian Koto Baru. Bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang selalu melimpahkan rahmat dan nikmat kepada kita, sehingga dengan itu pula kita dapat melaksanakan tujuan mukasuik kito pado sari ko kini. Kemudian, salawat dan salam kita kirimkan pula kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Bu Supatmi tinggalnya di Pinang Makmur. Yang berdomisili di sini David. Jadi, minta izin ambo ka Datuak Bandaro Kuning, kudak bak kecek Datuak Pangulu Sati tadi, nasihat ka tadok kamanakan nan tobang, nan apo, nan jauah datang malayang ko, nan dokek datang manukik ko, lah maliputi Pulau jo Tanjuang. Cuma dek Datuak Bandaro Kuning tadi kobek salilik mintak diduon ko lah ditigo mah, Datuak Pangulu Sati. Jadi, yang tinggal di siko David. Lah barapo lamo siko tu, David? Lebih 5 tahun. Berarti adat pemakaian Koto Baru lah tahu ya? Lah tahu. Salamo ko dipanggil untuk manuduak urang bagai duduak tuo atau rapek-rapek, apo, adat pernah? Pernah. Nah, tapi cuma di luar ya. Nah, sebaiknya bahasa Indonesia aja ya. Agak ragu jadinya. Jadi, kalau selama ini David itu cuma sebagai tamu umum gitu ya. Nah, besok setelah hari ini, David sudah dilewakan, sudah diumumkan kepada nenek mamak yang ada di Koto Baru bahwa David melalui ibunya itu sudah menjadi cucu kamanakan Datuak Bandaro Kuning dan anak buah Datuak yang ado dalam Kenagarian Koto Baru. Artinyo, setelah hari ini akan muncul beberapa kewajiban. Bukan untuk hari ini saja, sampai berikutnya, sampai selanjutnya, masih selama masih David di sini begitu ya. Nah, jadi nanti akan sering itu David dipanggil mamaknya, mamak rumah, tanganai atau datuknya ya. Nah, itu bagaimana teman-teman yang lain, David juga harus seperti itu. Jadi, nampaklah kesungguhan David itu ingin bernaung di bawah payung panji Datuak Bandaro Kuning. Nah, begitu juga dengan orang tuanya, walaupun tinggal di apa, di Pinang Makmur, itu sudah menjadi cucu kamanakan Datuak Bandaro Kuning di Koto Baru. Sehingga nanti kalau ke Koto Baru, itu sudah ada apa, keluarganya di sini, gitu ya. Tentu juga akan mengikuti aturan-aturan yang ada di Kenagarian Koto Baru. Artinyo adat. Yang adat tu, kato urang tuo-tuo dulu, ado ampek. Yang partamo, adat nan sabana adat. Nah, itu kebenaran dari Allah Subhanahu Wa Taala itu. Makanya adat Minang itu basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Yang kaduo, adat yang diadatkan, itu peraturan yang dibuat oleh perangkat nagari. Nah, kemudian adat yang teradat. Nah, yang teradat tu terjadi dengan sendirinya, tapi sudah berulang-ulang sehingga menjadi suatu kebiasaan. Yang keempat ni yang ndak boleh, adat istiadat. Adat atau kebiasaan yang bertentangan dengan ajaran Islam. Nah, makanya orang Minang tu nggak ada yang selain dari Islam. Selain dari Islam kan tidak bisa jadi orang Minang begitu. Nah, kemudian sekarang ngaku induk ya. Kalau di apa, hukum perdata namanya itu kan mengangkat orang tua ya. Nah, itu ke pengadilan itu. Nah, kalau di adat ya ini lah pengadilannya. Nah, artinya sekarang sudah diakui, mulai dari Bu Patmi yang bapaknya jadi sumando namanya, Pak. Nah, nanti kalau bapak mau ke induk di sini nggak boleh lagi ke Datuak Bandaro Kuning. Nah, kalau Datuak Bandaro Rajo boleh, atau Datuak Pangulu Sati boleh. Nah, gitu. Jadi apa, yang anak itu, kato urang tuo tu dulu ya, Pangulu Sati, ada pula empat macamnya. Yang pertama, contohnya anak panah. Sifat anak panah tu kan butuh sebentar saja. Nah, setelah lepas, ndak tahu lagi dengan orang tuanya kan, ndak tahu lagi dengan busurnya. Nah, itu jangan dicontoh. Kemudian yang jelek yang kedua, anak batu lado, anak batu cabe, anak ulek, anak ulek kan, anak ulek. Nah, itu kan apa, sifatnya kan menghabiskan orang tuanya itu. Nah, itu sifat yang kurang baik. Nah, yang bagus itu dua pula. Yang pertama anak kunci. Anak kunci itu kan kalau mau berangkat dari rumah, temui dulu orang tuanya. Pulang lagi, temui lagi. Artinya, nanti David mau pulang ke Pinang Makmur, atau Ibu Patmi mau pulang ke Jawa, pamitan ke sini. Kalau kita mau ke Jawa begitu ya, nanti pulang dari sana kembali lagi ke sini, bahwa kita sudah kembali. Nah, yang kedua, yang baiknya anak pisang. Anak pisang itu kan melindungi orang tuanya. Nah, itulah istilah-istilah orang tua-tua kita dulu. Intinya, kalau kita kembalikan ke agama, bahwa Islam itu memang bersaudara. Nah, makanya Allah mengatakan, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesungguhnya orang yang beriman itu bersaudara. Inilah, ayat inilah yang Ibu amalkan hari ini. Nah, disambung di bawah itu lagi ayatnya, "Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu," gitu kan. Nah, sesungguhnya Kami jadikan engkau bersuku-suku dan berbangsa-bangsa supaya saling mengenal. Inilah yang Ibu lakukan pada hari ini. Mudah-mudahan setelah ini David sudah punya apa? Sudah punya semangat kuat, nak, untuk tinggal di Koto Baru, sebab memang begitu adatnya di Koto Baru. Kalau sebelum bainduk tu, ditanya orang itu, lah bainduk itu. Dia agak-agak gimana gitu ya. Tapi kalau sudah ada induk di sini, nggak akan ada orang yang berani ganggu. Nah, umpamanya semati-mati angin nanti, kecelakaan David umpamanya. Udah hampir pingsan gitu ya. Nggak sempat lagi menyebut alamat kita. Sebut aja, "Saya ponakan Datuk Bandaro Kuning," udah selesai itu. Nah, akan diantarkan orang ke Datuk Bandaro Kuning. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Banyak maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siko saketek atau saran dari ambo sebagai mamak, salah satu mamak di Koto Baru, memberi saran ka David untuk belajar adat istiadat di nagari Koto Baru. Kalau di bidang disebuik untuk pendidikannyo ndak ado. Apo sebab? Sebab iko adat istiadat ko yang paling penting kito pelajari, itunyo yang paling penting kito pakai mau bertanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano atas rahmat dan karunia-Nyo, kito telah dapek bakumpul di rumah cucu keponakan Datuk Bandaro Kuning dalam rangka manarimo kapanakan baru. Jadi, partamo, salawat dan salam tak lupa pulo kepada Nabi besar kito, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, partamo sakali, ambo ucapkan selamat atas telah diterimanya keluarga Miftah Pamatun di dalam kaum Datuk Bandaro Kuning dan manjadi anak buah dek niniak mamak nan ado di nagari kito. Jadi, di siko keluarga Nita Pamatun telah melengkapi rukun jo syarat. Jadi, lah cukuik rukun jo syaratnyo untuk menjadi cucu keponakan Datuk Bandaro. Jadi, dalam hal ko, kalau ambo culik di dalam biodatanyo, kalau di dalam adat Minangkabau tu kan ado duo namonyo, duo sistem. Istilahnyo, dagang darek nan batopatan. Jadi, nan kaduonyo dagang lauik nan batambatan. Harusnyo, kalau kito kenal di Indonesia ni kan dua sistem kekerabatan. Kalau Minangkabau mungkin, siapa namo tadi? David. Si David agak udah mulai tahu sedikit kan. Dua kekerabatan tu maksudnya matriarkat dan patriarkat. Kalau di Minangkabau itu, mungkin boleh katakan satu-satunya memakai matriarkat. Matriarkat ni maksudnya itu keturunan ibu. Jadi, apa suku ibu kita, sampai ka cucu-cucunyo nanti, itu juga sukunyo. Nah, jadi, itulah keunikan di alam Minangkabau. Seterusnya, kami mengingatkan kepada David, dia yang berdomisili di sini, karena di bawahnya kan banyak adik-adiknya lagi yang masih sekolah, itu harus dijaga betul. Jangan sampai nanti, mana tahu dari Pinang Makmur ke rumah David, umpamanya udah agak seminggu, nanti jangan sampai dilanggar adat ini. Maksudnya, kecantol sama suku Piliang aja. Itu harus di kita, sama David tu harus dijaga. Jangan sampai nanti mengacaukan tatanan adat kita. Ini memang dilarang keras untuk kawin sesuku istilahnya. Nah, kalau di Islam kan cuma keturun darah, sesuku kan. Ini kalau di Minangkabau ditambah lagi, tidak dibolehkan kawin sesuku. Itu apanya, keunikan di alam Minangkabau. Jadi, seterusnya nanti, kalau David, istilah Datuk Jos Tapang tadi, banyak-banyaklah rasanya. Jadi, kalau suku Piliang ini, suku yang paling rapat, yang paling padat di Koto Baru. Mulai dari batas nagari SMP sampai ke Sungai Butung, itu banyak keponakan Datuk Suri Kuning. Jadi, bukan di sini aja David nanti. Jadi, kalau ada imbauan nanti, umpamanya di Tuo, atau di SMP, atau di Bukik Bajang, itu David lah harus ikut di dalamnya, asal digendang orang. Jadi, banyak alasannya, di dalam pemakaian adat istiadat di Koto Baru. Kemudian mungkin dilimpahkan kepada pembicara yang terlebih dahulu. Mungkin di sini kami sedikit menambahkan dari pernyataan nagari. Mungkin selama ini David sudah menjadi warga nagari Koto Baru secara pemerintahan, tapi hari ini menjadi cucu keponakan dari Datuk Bandaro Kuning dan anak buah dari Datuk yang ado di nagari Koto Baru. Mungkin di sini kami sedikit menambahkan apa yang disampaikan oleh Datuk tadi. Taatilah aturan yang ada di nagari Koto Baru, misalnya untuk kelengkapan administrasinya, kalau untuk David mempunyai hak dan kewajiban yang ada di nagari Koto Baru. Kalau hak, yaitu kami dari pemerintah nagari melayani David tentang administrasi kependudukannya, dan hak David pun, dan kewajiban David pun harus mematuhi aturan-aturan yang dibuat oleh nagari, aturan-aturan yang dibuat oleh adat, oleh Dinas Pama yang ada di nagari Koto Baru. Nah, mungkin ini sedikit penyampaian dari kami. Selamat menjadi warga nagari Koto Baru seutuhnya. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pelaksanaan adat mangaku induk ini diadakan di rumah orang tua tempat malakok dengan menghadirkan seluruh niniak mamak yang ada dalam nagari, ketua kerapatan adat nagari, wali nagari, dan ketua pemuda nagari. Di situlah panghulu suku tempat mangaku induk itu mambendangkan ka langik, manyerakkan ka bumi, dihimbaukan di pasa nan rami, labuah nan golong, sahingga seluruh niniak mamak dan undangan sudah mengetahui bahwa yang bersangkutan sudah resmi diakui menjadi kamanakan panghulu tempat mangaku induk dan anak buah niniak mamak yang ada dalam nagari, lah saadat dan sapamakaian dengan kamanakan dan anak buah seluruh niniak mamak dalam nagari. Setelah itu, dilanjutkan dengan memberi nasihat oleh para niniak mamak, ketua kan, wali nagari, dan ketua pemuda kepada individu atau keluarga yang mangaku induk. Prosesi mengaku induk ini dilanjutkan dengan mengadakan jamuan makan lengkap dengan prosesi adat sirih carano dan pusako datuk yang dilaksanakan oleh orang yang akan mengaku induk, baik dengan cara tunggal maupun dengan digabungkan dengan baralek kawin cucu kamanakan datuk suku tempat mangaku induk tersebut. Hari Minggu, tanggal 5 Maret 2023, kaum Datuk Bandaro Kuning, suku Piliang, menerima kamanakan jauh datang malayang, dokek datang manukiak, atau menerima kamanakan mangaku induk. Semoga batambah lai ka batukuak, nan panjang lai ka baulek. Artinya, kamanakan yang baru saja diresmikan ini bisa seiring sejalan dengan masyarakat adat nagari Koto Baru. Amin.